The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? Olea tua o mana mana maloufa o tana o ai o te fe ai
salofa ye ata ai amene mi ele li o tseva ai te ohele ne afiafi malo le fa malosi amene glory hallelujah tato saungi avele vi inga si ile vi inga male fa sai le atua le ne afiafi o tato wa ia mai le asolo na fa tato sauninga o le tato o sofa inga mo le tau sanga lua oro amene o so talang pate vi ialo wa tua le ne afiafi out tapena mai e tatou ti mo tatou pese tai e tatou vi ingale nei afiafi tatala lo loto sau malo loto sa o loto sau malo loto fia amene ave ese ni meo mama fai lo mafau fau ave ese ni avenga ai sau lo vi inga ai sau ai lo tau amene glory hallelujah tamai ai lo fa au unga lau whanau, pai ngā taulanga lau whanau le nei afiafi, hallelujah. Ia mātou leo e langi nai au vi inga, ia tele ma sanga tele I pele vi inga o lau afio.
Hallelujah. And the great high priest, we place you high above. Sili lava oe lo watu wa mea Lord, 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 Lord oile fai taulanga Sitia oe matu oe le mea mawalunga wa e tatau ia te oe le tumau ia te oe le whamanu ma le whaneta o mato loto whamawalalo mo mato loto ana loto tapua ia te oe le ia fiafi ia tuma watu ia te oe loto lau whana o le mi inga o le nei ia fiafi mato talo tama Taiwa mato maua fiafia maua poto ma le oli ua fuanga ma whaamoemoenga o mea umalava ia le manuia o lau fio ia le pa ia lau fio i mea uma ia i uatu mea uma i lovi inga mato talo fo il maftang mau penga te whailangi o fia lava se mea o tāpua i mai ai se uso stua fine o lau whanau i la le whatua tua ia i lau whaamanu ianga taulanga fiafi mātou mala awai le nei vaenga o le aso lona whao le nei os whainga mātou te le mawhaia se mea a o oe mātou te tutu ai lo manu malo ia i umea uma i lo vi inga whatasi mai le alu lau sāvale le nei a fiafi alu mare afi alu mare mana whaamanu ia fo i lau of auna ala mai ei le upo le nei a fiafi whaamanu ia lo wainga mafuta leli ie hallelujah ona o Yesu amen amen. God is good all the time. God is good. Ya tama esta to pesi team ian fatalo fale selima tele yo o yelne ya fiafi ai mai numa ia wote anga ia na itua hallelujah. Lulula
Lulotino, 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 Morelli. Lulotino, Lulotino, Morelli. Lulotino, Lulotino, Morelli. Lulotino, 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 Morelli. Lulotino, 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 Morelli. Lulotino, Lulotino, Morelli. Lulotino, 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 Morelli. Lulotino,
whatalofa I te lima yo to aftafa. Ia whai e sautala sole so makua yo pala I le rain le sole. Hallelujah, glory, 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 glory. Manai ale rain, hallelujah. Pese ai masiva I le alii, whamanuia le atua ia te oil nei ia fiafi. Asolona fia nei. Wela asolona wha nei o le tātou invasion po leo whainga. Ia malo le soifua ai la o maua. Ia malo le whaatoatoa, ia malo fo ile. Whamalosi whaatalofa I soose. Hallelujah soose. Ainga mai persepa I tiperia. Ia whaatalofa fo I ona. Hallelujah. Te tae le ngata whanena ia tātou whanau. Hallelujah soose ministry o e tono nei pola kalame ia ile anga lei o le atua. Ma ia whaamanuia atu le atua ia te. Oi! Te loa e fia o te loa e sauloto. Hallelujah. Ia talofa atu penga te whailangi. Malo le soifua. Greeting to you. In the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Whatalofa I o tātou ainga wasia I tātou nei a fiafi. Hallelujah. Ia abespati mona I o tātou ainga. Talofo I le whartua I a tawai. Hallelujah. Mana whaalo. Abel pati. Praise God. Io tato wainga esse le ngata mo Lucia Harry. Abel pati mo le engale mai to pa. Hallelujah. Praise God. Ele leile atua. I taimi uma. Tato le ngau mo tato maftanga fatalo fatu ia te auto mai persepa I tiperia. O I lava stasu le mo spensini o lanta amale po le so pase se fatalo ba ia te oi so se mea. Hallelujah. On fai ona e falongo mai ai. Whai ana e maua mai e tātou polo kalame I le nei a fiafi. Iai le anga le lei o le atua, iai le pai o le atua. Hallelujah. Whatalofo I le tāpo inga si o tātou inga I Amerika Samoa I le tātou tama. Hallelujah. Praise God. Ia Bishop ati maltamai Elia. Ia inisi o polo kalame lo atofa ina. Hallelujah. I te tonu. O le aso ne, o le aso fia whanei wa mole. O le aso fia. Vi iana le atua, praise God. Ia I le anga leo le atua, ia le pa, ia le atua. Las tofine ata atouta e au, las whareile, lua valu a. Lea le aso le Thanksgiving a America. Lua valu. Ia le atua, ia ianga le atua, mātou mantua atu, I so staffa o lalangi America, I so staffa o le limas fulu. Hallelujah. Stete o Amerika o mwhaiona e maua mai ai nei polo kalame whaatalofa atu ma ofu alofa atu ai mo le Thanksgiving days. Hallelujah. Mo le aso whaftai tono Amerika. Tupu pea lea aso I tono Amerika no le aso whaftai mea whaia e lea tua I le lau ele o Amerika. Whaia na ola I la tau saurua I taunu I Amerika. Ia vi ia le li o ia mea lo ni taua ia o mea aina a ai tangata o manu. Ia le manu la le tau o le teki o le aso mai whaftai vai o tō le mana ia te. Whaftai Amerika ona o mea o tekis. Hallelujah. Ia ona le ai la tau le teki ai mai a tātou le teki te ia a tau sami pea kou teki ai matou te whaftai atu ia te utou. Ia ua Hallelujah. O manu no wha tae le atua I le tonga bao. Ia ua wha manu iai I la tau sa iai lea taimi. Hallelujah. Maola fia I le ngano ia te I la tau. Esa le mana iai mana tua I le atua I mea umaa. Seva el nei mea na tupu le ia Amerika. E o mai I le nei aso. O taia o mana tua pea Amerika le loto whaftai I le atua. Wow. Praise God. Ia belbate e vi ia le tua. Ia vi ia le li. Ia le anga leo le atua. Ia le pa ia le atua. Praise God. Hallelujah. Ia whamanuia le atua. Ia te oe. Ia inis tātou forfolanga. E mae atu tātou upo le atua. Ia ona tāwhi mai le oe mo sina 2 minute. Whaunga e toi tātou forfolanga mo le whai unga o le tātou poloka lame le asoa tai au. Tai lo loto ele atua le nei tuasu. E sauni e whalongo le upo le atua. Praise God, hallelujah. E sauni e whalongo.
Where sound ye falongo. God is good. All the time. God is good. Ia mi ia le li o tato faila ungal nei a fiafi. Praise God. Yo le tina o le fa o le tato kale sion tina ya hana. Mi ia le li avel pati atu la banoa mo tina. Mi ia le li to jiti ale ise abanoa na misilo i ia le faila ungal nei a fiafi mi ia le atua. Ele o mai o ostulanga i o tulanga e pe ona ia ile wao. Ia tato talo ia ile nga lei o le atua ma uson manato au afo ia pol kalame ale matanga luenga o lo fenga i male o ia ile nga lei o le atua fa me atu le atua o mo la usunga vi ia le ali ia na pa umelo o le o fa tu lo tina o le ta umai ata o to te o ela o tauna Yesu yo tina. Hallelujah. Tato wa aya tele tina o le maloa kele o tato Samoa le ai fata ua ai le sautina. Hallelujah. Dia ei loa o le to Yesu fianga inga tuai na sai tina tautala. Ai famal tala la utus paia ile tala yoelu o te lilingi folo wanganga paia pero feta mai atali i mafafine o feta u elfine tau tina. Amene o au na tane ma au na fafine o ole au na le tua. Hallelujah. Vi ia le ali e foi se stato por kalame ia o baba ia tu ile i mo le tau sanga fo pe ata ia tu so fo mo manuia ia tato fata wa ina le ngata in faila to fonta talo ia e tau foi sounding of up to mo tina vi ia le ile atua taimi uma la sauni falongo le upo le atua le ia fafa talo atu me te failangi o le tato taulanga fia le tato anga i fata se tuai ia la tato tu la i fata si fa feiloa ile upo le atua ile nei ia fia Tato faila uma
wa mai le ne ia fiafi. Whātai a manoa wa e au mai. Wa mātou tutu wai lo mātou atua. Tā watu, wala watu. E siri na mahoi. Ele se mea e whaingatai a te oi. Everything is possible with you, our God. Whātai tama. Angalele mai. Se rupu moi mātou le ne ia fia. Mātou se fia whaalongo iai. Aua mai le tangata. Ai a mai la ua fio lo mātou atua. Vai le tu mai pai le lofi o vai. Mo mi ale whaunga o esama. Ona foi atu leo le vivinga. Ai tu mai le whata vai o mātou tangata. Everybody says, Amen. Praise the Lord. Glory. Afai wai oli le fiafi le pati mai o wa au. Pati ele pati sitala bau pati e vi ale atua. Pati e vi ale atua. Pati ele lei le atua. Alanga ba ya amene. Amen. Ya vi ale atua ele ne ya fia. O te fata lo fai lo tato wa inga. Stur stunga le tato tama. Stunga fa pe nga por suite. Manuia le atua ya te oi. Ai tato te whaatalo whaai le lei ma le suafa lo tato wali i. O Yesu ke riso. Lo tato wali i. Ma lo tato whaula. Au mai sa pati e vi i le atua i le neia fiafa. Alanga mai amene. Praise the Lord. Whaatai le avanoa mo tato tina e ui o au. Tapua mai, au mai lau whamanuia, i lau au auna le nei o lo tua, vi ia le atua. Whaptai tama, vi ia le aliti. Praise God. O te whaptai mo whamalo le tatou ainga. Tama matina, tapua inga mo whanau le nei tausanga atoa mai a Januari, se ia pa ia mai le nei masina. Ele iyo oi lau ngato ngi al whanau, au to whafonga ina manuia o whanau, ale o la fou. Au mai se pati e vi ia le atua. Sila fia le atua lo matu pala o lau tatalo, o lau whatonga, o lau anapongi. Tali whaariali le atua ia te oe. Toi a mai sau pati e vi ia le atua. Ai mai se o le sutunga i le pule a onga. O le tangata o lau ekalesia. O le fitosoani mai le tinalea. O le tinao lau ekalesia. Ele se poto, ele se loa, ele se malos. O le mana o a o tau tatalo. Wa wha manuia i le atua ele nei tausanga. Au mai se pati e vi ia le atua. Tapua inga le tamalea. Lou wale tau. Ia lofa mai matala noa mai. A le loto ia fia au na i le atua. Fai mai le theme po le vision al tato kale sian tuina ia te au malitama. Hati le fale o tahavita na pau. Le ngaluenga le na Mrs. Wallace o lo fai vai mea. Au mai sau pati e vi ia le atua. Praise the Lord. Le maa losi foi le nai au mai le atua e lo tangata. Lua se fululua te sema ono se fululima tau sanga o Mrs. Wallace. Mai sau pati e vi ia le atua. A le asa wa ai le tangata le atua. E maa losi. Ona wa o tau tatalo. Ona wa o tau tapua inga. Whaftai tele la uekalesia. Momoli atu lo wanganga whafetai. Ilo tato wa inga. O ai foio whalongolongo mamau mai. O tatalo mo i maa ua male au na le atua. Masi o tato ekalesia vai. Whaftai tatalo. Ai o te whatalo whatu i upenga ta whailangi. Po ai o sila mai. O ai o whafufonga mai. Whamanuia le atua ia te o tau le ne iafiafi. Ia o le tala le na. Ina ne umi na wa. Tali ton fo tato ue le manao mea umi ia. Praise the Lord. Ai o te manao
tātou te tau loto whātasi mai, le tātou au tū, po le theme, o le lua afe, lua se fulmalima invasion for 2026. Ia, tātou tau tala whātasi ai, praise the Lord. Mua mua. Pae au ina tupu. Bi ia le tua. A wai ao ina tupu o fe vai vai inga ia te outou i tātou uma. Ina ia whaalia o e ua wha maoni o ia te outou ma i tātou. A mai sa pati e vi ia le tua. Praise the Lord. Mai le aso ana na fise e pa i ana po. Whaftai le tua. E manino mamana manama le fionga le tua. Aya. Praise the Lord. Fai mai ia lau mau le ne ia fiaf. E follow ai na mele la. Pato a watu ai lo la utu si pai tau. E support ai au ne ia fiaf. Praise the Lord. Awa e ao ina tupo fe vai inga ia te oto. Na ia faalia o e wa faa maoni. O ia te oto. Praise the Lord. Toi mala pati e vi ia le atua. E tatala ele atua tawa mamisa. E faatanga ele atua tawa imisanga. E faatanga ele atua fetawinga. Aya. E faatanga ele atua lau tau ai maa. E faatanga ele atua low fai ma low tala stua ma low tau tala ile stangata. Praise the Lord. Aya, na ia le siu o fatanga. Aya, ele o fatanga mai ele atua le na fionga pa ia, o na fa ia le mea tātou te loto ia. E fatanga me na, ai fai mai, ai se a e fatanga ai ele atua na mea. Atu i se spa fai ngovi. Ai se a fatanga ele atua na tātou fai mea le mana ia. Mea le manuia. O lona winga amata ia tātou whaamisa. E amata ia tātou le feitanga ai. E amata ia tātou mea leanga. Ai se ala le mea le ina fai mai e fai namia. Fai mai le siusi o le fai upu. Ina ia ilo ai le tangata faa maoni. Praise the Lord. A mai sa pati e vi ia le atua. Fa tangata ua mamisa. Ina ia ilo ai le tangata faa maoni. A fai te faa maoni ai mea na ilua o le misa ma le faa maoni. O oe o le tangata o le atua. Ai a fai na o lo mana o ai fai le taua fai le misa. Ai te le loa faa maoni. Sorry a se mea i ate oe. Ele o oe se tangata o le atua. Mai sa pati e vi ia le atua. Praise the Lord. E wha atanga ele atua mea na. Ina ia ilo ai le tangata. O lo o moni ke riso o lo o au na iai. Praise the Lord. A wafo le tele o tātou. Leali ie. Hallelujah, hallelujah. Kangi ai lava. Ai a kaule a ingaia. Ele o iai sona loto iai mele aia. A taulo na ia mal whanau. Ele o iai sona loto. Au mai le whanau. Whamawhana ma whaton. Praise the Lord. Vi ia le atua ine ne yafi. Ina ia ilo ai le tangata. O lo o maafuta pea ma lango. Ile atua moni lea tātou te tau i o tātou ngutu. Praise the Lord. O le mea nai tupu ile tangata whai taua me whai misa. Ia o ngai loa leo le kangaka leo o le au kau lea. Po o ai e whamahoni. Aia. Toia mai sau pati e vi ia le atua. Praise the Lord. Ina ia ilo ai le tangata o lo whatumbuina ele anganga pa ia. Ai sea o le anganga pa ia. E nga o mea lele ia sa wai le anganga pa ia. Ele sa ule anganga pa ia ia e kapea mai ale amakanga le masinga e o le whainga le masinga. Pa fepe apelo mata lua aso le masina. Pa fepe ai o te anga kele e. Kele ilo a whaise kala kanga kalea kele o whale kongu. Aia. Mai maule ola na mai ele atua. Mai maula vi inga havi vi mai nei I stiba mai kangi mai peste. Praise the Lord. Aia. Ang mai sau pati e vi ia le atua. Praise the Lord.
o le angaluenga le nā le anganga pa ia o lo whai a te tātou musu musu whai se le lenga musu musu alu i le oso musu musu kolo le whanau e o mai musu musu alu e whamaulalo i lo tuangane ma lo usu au mai se pati e vi ia le atua. Praise the Lord. O inai lo ai o le mea nai tau o le tangata alofa moni ma le faa mahoni a wa vai mai o kuilunga la ai fai le lenga. Praise the Lord. Ai mea nai fai atu ai e talaia ele atua kako misa e tatala ele atua a kako fe vai inga e tatala ele atua lo kala ku o ai e loa le tangata fa mahoni e te tatala a ia e loa inga ia le siusi o lau tautala ai mai se pati e vi ia le atua. Praise the Lord. Alu e fai selelenga. Praise the Lord. Understand? Hallelujah. O ai e vevesi petelela ve ai taimi o le atua mo e ulfali fapio mea a tau malo si ta fai le sia sa ku wala mako loku ku ka fiu va ai le mak le awali wi akwa kai lo aku sa makoi la e fai le lenga ile si va ngole o le kale sia me se pati mo tau malos. Praise the Lord. E mo o mia oe e lo uso e mo o mia oe e o matua e mo o mia oe e o tuangane ma o uso ma lo wainga. Praise the Lord. Bi ia le atua. Hallelujah. E whaatanga fe vai inga. Ai eilo ai muli ane. Le tangata moni, le tangata ya lofa ile atua, le tangata e ana lona lava atua. Le e pa ia o le fama o ni o le alofa. E wha apena o nai loa fua o le nganga pa ia mai ate oe. O mea nai mana o ia ile atua. Au mai sau pati e vi ia le atua. Praise the Lord. Vi ia le ali. Tato le fia e wha misa. Whai le misa. Ma e loa e te savali. Pe ona whai mai la unga tama. E sau le atua ia tato. Sau. Taimile nei. Wale atua ya fio mai le atua. O oe tamati nata la voma tato uma. Tato te o i le atua. How do we go to our Father? Humble ourselves. Tato wole sa tauro le ta fuele sa tauro Yesu Kristo. Tato fama wala lalo ya te ia. Ma tato tala noa ina ia maua so tato no foanga. Ile ola I fava bau le langi o lo fatali mo tato I toe taimi o la tato manava ile ola nganei. Au mai sau pati e vi ia le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Oi tu na. Eilo ai oe le tangata o le atua. Oe le tangata whamaoni. Awa le sawa se kangaka kele la ngona le atua. E whaia se mea lelei. O se wha le lenga. O se wha maua lalo. O se wha to ese. O se to e whaia o se mea ina ia tu whaatasi le a inga po tangata ia. Praise the Lord. Vi ia le atua. O lona winga, o fua mai ai o ele atali o le atua, le afafine o le atua, tātou o whānaua le atua, o fua nae mo mia, fua ole anganga pa ia, au mai sau pati e vi ia le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Mole la tato kale si o ena ia la totus pa ia. Fai tau mai le kene se fa. Ilona foi upu e fitu tasi al foi upu. Fale que nesse ilona foi upu e fitu. Te mana mia ia si fofonga e tele. Bukako wala faalango lango ngi kala vo. Ai aka faalunga ko ke fehika lele ka unga upu. Ai mana ia faunga mai lo wa fianga pa ia na mai. Tato fai tau fatasi ai. Ia fai tau mai ia que nesse fafa upu e fitu ia. Praise the Lord. Fai mai fai upule fitu lo que nesse fa. Pe a fai te a mio lele. E te le ma wa e ale fia. Ai a fai te le a mio lele. O lo ta oto le fai to ale anga sala.
e wa ia tulona mana o ia te oi. E te pule fo I oi ia te ia. Au mai se pate vi ia le tua. Praise the Lord. Le tangata ele moni. Ea. Fai mai, pe a fai te ambio lele I oi. O tangata ambio lele, o tangata o le atua. Na me lele na te fai. Muli ane, o le alta ue maua oi. E te maua le fia. Ai se a whānaua le atua, e le fia ai, e le fia inu, e le mana o se mea, ai se a satisfy le atua mana o ngā malava, o lona winga e te ola oli lunga o le fonga, ele o tā pena e le atua, mo oe mai tātou, e te maua le fia, pe a e a ambio le lei, praise God, hallelujah, pe a whai te ambio le lei, e te le maua e a la le fia. Ai a fai te lea mi le. O le ala me maua yake oi. O lo ta oto mai fai tu ole anga sala. E wai mai le mana ole anga sala ya te oi. Ai pule foi la oi le anga sala. E ke lo o tanga tana ele fia o sta em fa longa ma mi le. So se me a ke ala ku ya le me le anga. E ya le fai tanga. E ya le mulilua. E ya le pepelo. E ya o nanga. E ya poula. E ele tele male ano no ayo me ngai fa mai ai e ke pule ai ala mana o mai ate oi a oe ole pale ali o nga luenga le atua o oe ole malu ole atua fa pa ia ina le atua oe e avatu lo na vinga o lo na winga fina ngalo le atua ia tato wa mio le lei au e te fiu ile a mio le lei fai pe ale a mio le lei fai pe alo wa mi olele au ke kilo fo yole au ke kilo fo ya ngale au ke kilo mai fo ya le au ke kilo fo yo au kafa fai la wa mi olele o total avo o le invasion le tato te yai o fautuanga o te mainga mo le lua afe lua hono a fai le e fia e fai ngome a toanga fai a fai wa ko feel sorry le nei tau sanga fa le tonu lo tulanga ale ava no le wa batu mo e amio le lei fa fen fai la amio le lei fai me a onga alo fa le tamama tina le tupe ava tu pasta se mai ai le onga alo fa le tamama tina I tupe fata wo yo se vai mo wo fua onga vai le ko manga ska me titi ai mai se asa kinki e alma se vai wa le mai e na fo ye tu praise the Lord a e mana o mia le a mio le lei awe ke fakai tai foi kingi foi ngai awe ke fakai tai foi kama foi ngai ele ai se alo o la tona lo fatali tali mai ale anga sala ele fai tutu o lo so se me ale anga sala fia kosto aku ya o kama mal kingi ka faul ma keki o kalapu o pa ki ngoi pia o pa ki ngoi aba whatever praise the Lord I famai ha pe a fai ete a mio lele etele maua e ala le fia enjoy yourself fa malo si foi le al pule a unga wa o lo yasko fias fa le suenga ka sa eta pena ya was kuli mi ai le mato wia et fa kule su mai la su al pule a fa se upu fa malo si monai tsamait o le a o su le suenga ya le fa ya le upu le oli le ali o lo malo si le alu fia alu esue lea woto e mai le fia nei oli lava oi le atua e fia mai le atua ya te oi lo fatu atua ma e oli atu ya te ia ai awa e te leo sikai awa e te faia me le finangalo ia le atua tato malama mal tato watu le tato me tato siva me tato pepese ia ole atua e mana au mia oe maha le taulanga na faia Yesu Keriso mo tato uma tongi yola tato lona toto pa ia malona tino pa ia yona fa lava o kangi mau ka korus puluhiva nga pa sau mal pa sau ma ango pa sau ango ari ali mai pona i violona tino ai sea alofa ya te tato o le mea lea fai mai le tato watu e awa ina tutupu fe vai inga ya te oto mai tato na ia faali ai le tangata fa maone le tangata mio le lei
ngai fai mai ai ke nese ia kaino ma apelu aya uso le kama ia ala me okupu ki ngale loko kama kaino ia apelu fa penga fika ko sole awole mai mawase iota kasiolo ma fa ke ave se mele anga ilo lava uso. Praise the Lord. Fasioti tangata wate lele anga sala ai fai mai olota oto mai le anga sala e fai toa e manga o mai anga ia o e makako uma e manga o mai singa kako sasia oli la yonga ia wa mawalang vaenga ai tato wa miolele ina ia fai ai tato matfana wale atua matawa mioton wina tato matato fa maoni ai ilo tato watua. Praise the Lord. Ole toi fafangu ya tato le ase misi mai le nei tau sanga ia uso fai makwa yo so fai makwa sori pala la vale ulor ki apolo ile mana ole swafo Yesu Kristo male toto Yesu Kristo ina ya manu malo tato tangata. Praise the Lord. Tu mau lo oli le ali tu mau lo moli mau ile ali tu mau lo fia ile ali tu mau lo le ilo tato wali ina ia faula ina ma ia tato moli ma watu inisi o ela to tele imala malama ile faula tanga le tua mana tua foi e mulinga ngako kala a ola savali ola tu mala tala ai o meana e tilo ia ile la lolangi ilo o ole afafine ole atua iloa oe ole atali ole atua iloa oe o tangata ole atua ia sanga famanuia le atua ilo tato wa inga le nei apia ono Yesu amene tuatu ilana au na. Praise the Lord. Praise God. Praise God. Avis pati vi ia le atua pati mai ia mi ia le li tai ola o lunga pe tato esa mana ia tu pe tau ata tato film ia to atan fitu ia mana ia tele ia kasi ali kula ale aluele. Praise God. Ia le atua. Ia tau wale la unga tu nei mo tu la unga tai au te la unga tai au. Praise God na umai lo tato pol kala fatali mol tapunina. Ia awatu fo ele sau i ko la unga fo era na tu la unga stina ba ai e te no forma e seking e akula sale sau foi la unga. Praise God. Ai te wo fa pe atina lo te mile. Wale o soltina le ona wale o mai ia le wale o pa au mai ia tato wa o lo fia ngai manisho tiu te tono mtanga benga vi ia le li abel pate vi ia le tua ia eselman ia a wa vai la o il fonta talo vai or talo kile ka wa o se la unga kile ka wa o se la unga ia le wa vai on matua la unga le nga fa ku ngai mo o vi ia le li. Praise God. E le tele o te imi e sau waitina. Mai fwoi mele i lea. Avel pati mo tina i lea onga. Amene. Praise God. Tinoa e mawaina i le winga le upule wha maoni. Vi ia lea tua i eilo na tali matango fie mo oe. Amene. Amene. Loa e te le tala au wharongo whai a onga vai mea marasunga whai a malipule a onga. O le te le o lato utala e whai a hana. O le tau i vinga, o le whai vai a inga. A whai leo vai mea o hana o le tina alpule a onga. A ele o lato e os whai a onga. Ai a whai na ole nofo lako staff room. Hallelujah, tatara tfo te tawai. Ai no whai ata mai tikusa o fia whai a onga kai mingei. Ongar fa upunga le awar ko fasia kamaki te ilo ale faya ele fai fi aule ku ku lunga i fa o lunga ke si ai sasale ele faya ongar muli le ele saru sasa
sasa fa ya o sa sa samala la ngofo mai ia le ko kele o ko ia ngofo mai matutua nga sasa fa pe ngai fa ya onga a to va aita mai I ulelei I umata ngofia I ulelei hallelujah vai foi le mo ni ngalueng aya la va ai le faingo le fatu a inga ioi au fia la ia va fonga mai fa ya onga ni fa ya onga o lunga o penga ta fa ilangi hallelujah lang o meio me al mang fe ai le tau fa oso mai tono o le ala fiang pa ia le atua awal fuea tamait awal fuea o Samoa ia e kupu ko va yo langa kanga ka Samoa ele pole Samoa na mo mai nei na pe isa pe out 3 months no fa longo de tala le autala ina o po tonu o feeling ol mele kongo Argentina le mele sa utama le vi le ye lo tu ngane le ai Brazil le ye ku ngangyo eni no la wali e tala o Samoa ai watu ai la amal tangata na malefana hallelujah la al tangata le malefana ye tangata no tu fa ngala kwar Samoa le popole au war Samoa esa sai le fanga allo o to vai lo to tangata Samoa e esse ale faunga o ele atua e esse al por kalame le atua na sila in le atua ya Samoa ma le fainga ala to fanau e o le tama e tu sama ona hala o la titi mai e fa tamilo milo ma ke ai fa kamilo milo le fa fonga mai tangata matua ia hallelujah e no fo tangata e faile apa fano pe alo wale sua wa uma ko kele ai la wa ku le kwa oi o ka ma mai o mo mai le mele tau ele ai ave kwa wa be sua le ai ngala e o si kai ngala wa fingela fo mai le wa o ke vala uma wa be se sua le ngoka ma ya le wa uma ave ai ave se mea o la kengele o ocupai ia le halu la le kala ia tama la wa mga ave ale semea ka ke wa e ko ka wa mi ko wa o ya fiu ele ave se sua ya pode ka pa o fasia nei le atintiti fa longo mai lo wa fine o le fainga tai le fasia e se o mako ai wa ki o wa fine le nga race la ainga le e matua o lua furuma mahana praise God e ole kwale anga e ku wale me oi ai ese lo takela ngonga ilo faku lo ma le anga o lo la fingo ka malo vai le fa e ka wale fingo fiu alo po le ale le iloa o ele tisi le o fa ai lo nge ya o le kingi kile inga o va ai le sa wa ke le fiu nga o fiu anga ke fuea ave lau pati e vi ele atua ke loa o mele ko va ai tau matua hallelujah nga sa fue sa sasa e o fa ya o nga sa sasa e ta watu la ya ti o ele va nga le itina ya hana o stangata a o ina alu hana le a onga e on time male o kai me afal fiku a makale le a onga o isole e faile kala hana lo usabal ka bale alo kana le ka bale mingo e lo mar ka bale alu le se o lo fanga o ko alu hana le onga e fo mai ana ke lo le onga le pule onga le langa le ke lo api lo wa fingele le sa uma yama api luma ma api ya wa ele kongia ke lo ma ya hana mai le makanga ko e sa hana le fala e koe foi hana wa uma se longa la vai uma nga kongi fa koe vai uma mo e saule le onga koe faile le making e alu maia wa uma a o kai mer suenga hallelujah praise God o kai mer suenga e uma nge ya sau maka ko ya suenga ai ka ke popole ka ke alofa kusio ka ko alua fa se sa wia mo ele fai la we malo longa ele se me ioi avel pace vi ia le atua
O le ale tali au mai. Whaafia ina loto. Hallelujah. Ka kalo manga ia fo ila ngalo le la fo ila unga ia. Fa longa fa pepeva lea e la fa ia onga. Ia faile loku. Halo amele faile vi inga o le tua. Wala le vi inga ya o e tamiti o la to fa le pe. O soli mak fa ia onga praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yo pe okay, praise the Lord. Halo? Vi ia le tua ele leile ali. Ia mataala. Ia mataala. Ole fe au atoa alea. Ole mana onga ia tatou mataala. E tau mele fai upulea ole tusi lea. Ngā ruenga ilon ta upu e luas furu. Wai fai upu e tolu tasi. Ia, fai tau mai Julius. Fa mole ku lo ka lo mo lo fi aki ku ka ko Mike. Dele fi ta fi Mike ya. Fa mole. Na ola tato Mike. Praise God. Ole mea lea ia o tou matalai. Alo, koe fai. Ole mea lea ia o tou matalai. Tau fi mai na. Ole upu a Paulo. Al pa wala si upu le ku whanga akua. Amene mol ponei. O le mea lea ia outou mataala. Ai wha mai Paulo. O lea tau mai e lea nganga ia tau upu e losu mone iwa. A umaru ese. E o so fai outou e le lafu. E o so fai le lafu. E luko. Amene. O luko ia o tangata. O le lafu lea o oe o au. Wha mai Paulo. O lea tau mai e lea nganga e feso ia te au. A o walu ese, ele ima vaelo walu ese, ai o so fai o tau ele la, ele auluko. E tupu mai a te o tau tangata e tau tatala wha pio pio. Fevesia inga le wai. Ai mana ia la le o mai le foi upu lea. Hale lena lau mutu e fai tau mai i tiulith. O le mea lea ia o tau matalai, ma ia manatu. E mana o mia lo u a inga le matala. E mo o mia le matala. Na tupu lo le fala ve lave lenta to fala longo il tala. Le na la ngai tina ile au sole a pelu makaino. Na tupu lo le fala ve lave fa yatu le tua. O fe aulua. O le wa matu tu i tu o la au le mati. La me wonu o ai foinga. Wa male wa le ngima ie. Alo? Ia, o sa le yangi lua ie. Ala me walua ai foinga. Le wo ma fati la wo le mati ai ma sulu ai. Amene. Ian le wa mata na iloa. Was say. O le mana onga e le fatu ai loa nei nan tupu alfa fita auli. Fe vesia inga me o le au. Wa mai ele atua ia tato matala. Taimi o kaino ma apelu. O lua itala vou ia o le lalolangi. Lea na tupu ma ia ili whaalawe lawe. O le mana onga fo ina tupu ai lea fe au. Wa o mai i o tatou taimi. I o tatou iloa o tatou na tusi el tusi pa ia. Amene. Amene. So e el maule tas fa mole mo mol kolonito lom ta upes fulu fa upes fulu na fa pena ala na tusi le tusi pa ia o no tatou. Hallelujah. Awa fo ito te mui mui. Pe ona mui mui o isi Tu watu la ilalo fa mole o le iwa nga por sifuru nga. Por sifuru nga ko le iwa. Awa fo'i tātou te whaono ia ke riso. Pe ona whaono Ia sau pea la, sau pea ina. Whai tau surtas. Na o Lea kongu wae ke kau sau wa inga. Na o ia mea. Ia sau oe. na o na mea umai a te o lātou e whai ma whailonga. Ua tūsia fo'i e whai ma po. Ua tūsia fo'i e whai ma po inga. O le tala le tau a mai le tau whai tau mai tiulith. A mata atu ile vai mua e tau mai whai upu ia. O le taimina o mai ai mose ma le nuu mai oi ai kupito. Hallelujah, na whamaina o tau o mai lalo le ao.
o le ata na ala na tusi le mea le o mai lalo le ao ia iloa e tātou na taitaina le taimi o tātou iai nei o na pola i taimi o le whianga inga tuai na taitai e le ao o le a le ata o le ao ia te i tātou o le ata o le anganga pa ia. We are leading by the Holy Spirit in every direction we go. So se mea tātou te whasanga iai o loa taitaina i tātou lima taitaina i tātou wele nganga pa ia. Amen. Amen. Le fai mai tusi le tau tusi mai ia tiulith. Ne wo al fai upulea. E o mai le baptisonga le va i le alu la lor sami ula ula. Fa mai mo se. Fa mai tus pa ia Paulo o le ata le na me o le baptisonga. Na papa tiso le nu. Ele fa pega i baptisonga. Na papa tiso le nu. I lalo o le ao ma le sami ula ula. Saulo i le fai upulea e tau fai mai tiul. Na tusi ia mea. O fai maapo apo inga ia te tato o le mana onga ile nei afiafi a matatu ai. Fa umata o mataala. Tato mataala la ia ilanga leta tauna o tato mataala. A tato le mataala. E o ma ia a te kakako o le mele o fevava ia. Amen e tato te le maua se afoi. Se meta o se loto fato ese tato te le maua se meta o le loto fa mangalo ma me pe un tato fa longo le nei afiafi. Ia o tal no ma el foi la unga avel pati vi ia le atua a inga le la ela tu le fale a ele matala ele penga o ngei fo ia ke falo ngo mal matala ai o akula fo e so mas so ko ia ka fo yo o so mai ia le masawa ia male si o ka le singasu a le mana ongalo ainga ia e matala fa mai Paulo le mele ia o tou matala ai. Hallelujah. I le fimol nei tausanga. Hallelujah. O fe vai a inga. E loa ai tangata whamaoni. Anga da avele atua le nuno no foi ai kupito. Train mai ngā mea umalava. Ia o ile nu la lato wo ai. Lato te fatali mai ai. O a mea uma e tutupu. Ia o lato ono sai. Sango ngofo fo i whawhika uli ma whaia kamera kaua i misa ai kupito. Ai o ile nu o le folfolanga. Hallelujah. O le langi ma le ola e whaavavau. Ta whai lea mo i tātou. Ina ua tātou maua le loto whaapalepale ma le loto whaamangalo. Hallelujah. O ia mea ualia e mai aulu tātou matala. O oe e kiu ai mea uma. O au ai se alanga la ta ina i tātou. Ile taimi ua tātou iai nei. Tātou tele to eva ai tele anga le whenga inga tuai. A ua tātou wa ina ala na tusi. Ina ia whaia mea mo oe, e tau lai lau wa ai. Hallelujah, e ho o mai mene ia te itato, e ho o mai wa e matala. Amen. Ia abel pati e vi ia lea tua. God is good. All the time. God is good. Ta mawha manu ia lo ainga. Matou whaaftai ono le ia fiafi lo na wha. Ia te oe le vi inga, ia te oe le wha manu ma le wha netanga. Tafelo manuia. Hallelujah. Le fo iato lo wa inga le fale. Ia ile anga le silsil ese o lau fia ma iai umea uma i lau vi inga. Fatau wa ia te i matou. Tupu le li ia lau upu to tonu o matou. A ai ma feinu i au wha manuianga. I umea uma i lau vi inga ona o Yesu. Abele pati e vi ia le atua. God is good. All the time. Hallelujah.